Ô Seigneur notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre, jusqu'aux cieux ta splendeur est chantée par la bouche des enfants des tout-petits. Rempart que tu opposes à l'adversaire, où l'ennemi se brise en sa révolte. Avoir ton ciel, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles tu fixas. Qu'est-ce que l'homme pour que tu penses à lui, le fils d'un homme que tu en prennes souci? Tu l'as voulu un peu moindre qu'un ange, le couronnant de gloire et d'honneur. Tu l'établis sur les œuvres de tes mains. Tu mets toutes choses à ses pieds, les troupeaux de bœufs et de brebis, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer. Tout ce qui va son chemin dans les eaux. Ô Seigneur notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre. Alléluia. Seigneur, au secours, il n'y a plus de fidèles. La loyauté a disparu chez les hommes, entre la parole et mensonge, cœur double, lèvres menteuses, que le Seigneur supprime ces lèvres menteuses, cette langue qui parle insolemment. Ceux-là qui disent, armons notre langue, à nous la parole qui sera notre maître. Pour le pauvre qui gémit, le malheureux que l'on dépouille. Maintenant, je me lève, dit le Seigneur, à celui qu'on méprise, je porte secours. Les paroles du Seigneur sont des paroles pures, argent passé au feu affiné cette fois. Toi, Seigneur, tu tiens parole, tu nous gardes pour toujours de cette engeance. De tous côtés s'agitent les impies, la corruption gagne chez les hommes.